Мусустарыйттан жаң коратыгар Олонхо ЫИа5ын сүрін тутуларын үлете сағаламыта. Василий Ероев салайчылақ уранустар бәліқтірі түйір тураханы уонна Олонхо ЫИа5ын сүрін бәліға Аал-Луук Маьы тутууга улэлииллэр. Бу Аал-Луук мас уратыта ден атын мастарттан бу арыча жигняк маскамай гынныр, уонна ис қохана Олонхоға аналатчыт бар болар. Уонна себиддақтақ, уаттақ, көстақ кыһыннары үлэгир Аал-Луук мас болар. Анбастан Ытык Дьааны Сиригэр ыытыллар Олонхо ЫИа5 тутууларынан эмиятыннақ болуға. Ол курдук Олонхо ЫИа5ын ыытыллар сириттен сағалан, ыьыах кәрәксенер кергеле Аал-Луук мас эмие ураты болара күтүллер. Уонна галам бу Аал-Луук мас оноьуллан өлиэжжагыт. Каркаһын турурдуут. Апрель ортотуттан кэлэн өлään бу. Каркаһатта бүтенер условия барта бар. Буламытыр нар капсыгар тууттан. Оны нар ситиһэмми таккертиһэн тохтоло олохтоохторо. Билинни тургунан барыта 12 хелек уонна Мо5ол УраХалар тутуллан бүттүлэр. Маны тахынан балтара тыһынчы местелээх стадион, итенне тыһынчы местелээх спортивный ареналаах ипподором тутуллан 5 ыйын сүрбе 5 күнүгөр дери бүтэн үлэҕэ киирэхтэрэ. Min hanabar sama söptağ, onna kıhtağ, üçügey brigadeler bu tenderi koyanlar min hanabar böyle bilingi grafikinden baraniher, grafikten kallığı suох, ondan bu günlerge biremetikler söp tüvenleren bıyııakter ulağa kiirektereden begi ulakan ıraaİırдыы. Bilden turar bu günlerge harbıtta tüher, ardaqbıtta kalan tüher, tılkus olguna onu bu ırakan tımni diyebeka jonki barı aktivite kıttan koktaktök ulэлииллэр sılcavıt. Kırcıkdağına жаңылар белетиллеринен Олонхо ЫИа5 жаны түмер уонна камсатар сүдүгү үстээхэ бит. Бүгүн уохотугу сир бары олохтоохторо итинне жаңыттан силистээх мутуктаах жан бары Олонхо ЫИа5ын тула сырдык саналаах бу сүдү төгүлгетер хэнигер тетимнээх үлэлэрэ салганар. Альбина Павлова, Саха телевидениете, тымны чыпчаала жаңы кората.